Og ég veit að ég trúi því ekki. En ég fann brunasting á lærinu. Og annan sting aftur. Alveg rosalega sárt. Og ég var að hugsa hvernig get ég hafi stungið mig þar á brenninetlum. Svo að ég hérna endaði í því að bara hreinlega gerða niður um mig. Og þá var þessi maur í buxunum mínum, hann við skriðið upp skálmina. Og ég með þrjár stungur, tvær innan á lærinu og eina utan á. Og hann smá kramin greið því að ég tók hann með fingrunum og hent honum hér. Það var smá lífi í honum áðan. Rosalega sem þetta vont. En þetta í fyrsta sinn sem að ég hef verið stungin af maur. Og nú veit ég hvað það rosalega vont. Og þetta einhver tegund af rauðum maur.